أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yoo, assalamu alaikum. Bakar Sane, UDP Forum, baalu bee kontoŋ na ɲiŋ tilibuloo la. Yoo, m be forumoo diŋolu bee kontoŋ na, moo moo be jaŋ. Yoo, m baadiŋolu, m be a moyi kaŋ ne ko Gambia la ɲiŋ mansakundaa, jelefeŋ mansakundaa, i ko itolu be i la independence le celebrate kaŋ. Gambia diŋolu melu ka a fo ko independent, nte buka ɲiŋ kumandi independent na, nte ka ɲiŋ kumandi dependent ne la, Dependence Day. A maŋ ke Independence Day ti de, ɲiŋ mu Dependence Day le ti. Bandi bii Gambia be depending Senegal le bala. Niŋ i naata tankoo to, economy to, politikoo to, Gambia be depending Senegal le bala. So how can you call this day Independence Day? Senegal meŋ faŋo ye a loŋ ko wolu maŋ i la full independence soto. Ntolu maamaɲolu ye keloo ke. Sir Dawda Kairaba Jawara ɲolu, Famara Wasa Ture wolu, Sanjali Bojang wolu, Aman Kaɲi ɲolu ye keloo ke puru ka Gambia bondi tubaaboolu la mararoo buloo kono. Wo niŋ bii teema sanji 59. Bari hani saayiŋ Gambia be depending foreign aids le to. Gambia be depending international donor le buloo kono. So, wo bankoo muŋ na wo ye independence soto le baŋ? Wo maŋ independence soto. Bankoo meŋ ye a loŋ ko a la ɲaatonkoo kaloo ka a fo ko corruptionoo, puru ka wo fight a koleyaata le, walla puru ka corruptionoo detect, walla puru ka corruptionoo loŋ, fo a be keeriŋ mansakundaa kono le, a koleyaata le. Muŋ na wo bankoo wolu dependenta le baŋ? Wolu independent le, wolu maŋ independent. Ntolu dependency wo le be ntolu bulu, but there is no independent. Haa. Dependency. Yirifaa sootoo, ali ye yirifaa sootoo loŋ. I ye a loŋ yirifaa sootoo niŋ ate maŋ muruŋ muruŋ yiri suŋo bala, ate buka baluu noo a faŋ ye. Gambia be wo le ɲaama. Gambia yirifaa sootoo maa lem, tubaaboolu ka a fo wo le parasites. A buka baluu noo a faŋ ye noo, ate ka lelleŋ moolu le la a ye baluu a la. So, wo le ye a tinna ɲiŋ ka a moyi Gambia diŋolu be a fo la ɲoo ye Happy Independence Day. Muŋ independence? Ite, you don't have independence. Ntolu ye independence soto time meŋ na, Baba Jawara la time o. Kabiriŋ a bota Baba Jawara la time o la, Yaya Jammeh faŋo la time o, a fisaata domandiŋ. Because wo Senegaleelu buka naa ye n buŋ kidoo la, ye n samba, ye n siŋolu siti laaraŋ siŋolu bala Senegal. Senegaleelu buka naa ye n faa kidoo la, ye n samba Senegal, ye n kuruntu, ye n samba Senegal. Waatoo waati diyaata itolu ye, itolu ka na furewolu hand over Gambia diŋolu ma Gambia. Atolu ko mansakundaa le be atolu bulu, melu ye a loŋ ko i ka independence celebrate. Wo maŋ faŋo maŋ ke jelefeeyaa 101 ti baŋ? N ka meŋ moyi, Senegal soojaroolu la ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke jaŋ. Ali la bankoo la mansakundaa meŋ ye a loŋ ko lopitaanoo faŋo meŋ mu lopitaani korekiriŋolu ti, ali la Banjul lopitaanoo is the most worst hospital in that country. Ali la wo Banjul lopitaanoo. Maa loŋ fo i ka a fo a ye ɲaadii faŋo, fo Edward Francis Small Teaching Hospital le baŋ, I don't know his name. N maŋ a too faŋo le loŋ. Wo lopitaanoo, wo le faŋ, woto mu death center ti, woto maŋ ke treatment center ti. Woto mu death center ti. Woto niŋ i taata i ka taa haari Yalla la, haari Yalla. Aniŋ wo lopitaanoo faŋ kono, ye woodoo toolaa haari Yalla, haari Yalla. Ye woodoo toolaa haari Yalla la. I maŋ moolu maakoyi ka moolu jaara, i ka a fo wolu naata Ala batuŋo la. Wo le mu i ye i samba jee le puru ka taa ka i faa. Anduŋ ite ka wo taxpayers olu, wolu le ka i la kodoo bondi puru ka wo booroolu saŋ. You don't treat them. Ali ye woodoo toolaa lopitaanoo faŋ kono, i ka a fo haari Yalla. Wo tumoo niŋ ntolu be Gambia, niŋ i naa moyi ko i ye a samba, i ye a landi haari Yalla le. Ntolu buka jiki soto wo patientoo la karoo la kotenke. N ka a fo le wo taatoo le. Ali la Banjul lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko atolu ko ali bee be jikiriŋ wo lopitaanoo la. Wo lopitaanoo le halakita, a haraamuta lopitaanoolu bee ti wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Atolu ko, yes, still you people are celebrating your independence. Don't be a laughing stock in the sub-region, my fellow Gambians. This is it. Foreign invaders wolu naata, you know, ye ali la bankoo invade, wo leŋ Senegal ti. Ali diŋolu i be faa la wo bankoo kaŋ. Ali la movement o faŋo, you know, ye a control. Gambia niŋ Senegal, you know, ite be Casamance le, walla ɲiŋ doo be Fooɲi le, puru ali ye ɲoo waliŋ faŋ a koleyaata saayiŋ. Where is his independence? Where is freedom of movement? You cannot speak with your mind in that country. Where is freedom of speech? Democracy niŋ independent-o aniŋ freedom-o, wolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Bari atolu maŋ ɲiŋ saboolu bee soto. You people are calling yourself, we are celebrating our Independence Day today. Niŋ a la wo moo kuruŋolu je le, wo duwa foroolu niŋ wo duwa keelu niŋ wo duwa musoolu, i ye i randi dulaa kiliŋ. A la ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu, m be wolu le la. M maŋ n na bankoo buuɲaa, alifaa buuɲaariŋolu fo de. Bari moo wo moo be dookuu la a la ɲiŋ mansakundaa kono, wo moo haburiŋolu, i ye i randi, i ye i sindi dulaa kiliŋ. I ko itolu ka independent-olu celebrate. Atolu la student-o doolu be jee, wolu ka sii concrete jaaroolu kaŋ, i ko i be karaŋo la. After 69 years of so-called independence. Because nte ka independent-o calculate muŋ ne la, from 1965 to 1994, Gambia ye i la independence soto wo time-o la. But from 1994 up to date, slavery le be wo bankoo kaŋ. You are enslaving your own citizens in that country. Wo le be wo bankoo kaŋ hani saayiŋ. Yaya Jammeh bota jee, Adama Barrow le worse-ta Yaya Jammeh faŋo ti. Ate le jawuyaata Adama Barrow faŋo ti. N si a fo ko Adama Barrow le jawuyaata Yaya Jammeh faŋo ti. A ɲoŋ moo jawoo faŋo, a nene maŋ soto ɲaatonkoolu kono Gambia. Bari i ye a loŋ nte buka ɲiŋ kumandi valuable ɲaatonkoo la. Ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko i be a value la. Nte buka Adama Barrow kumandi wo la. Nte buka ɲiŋ kumandi, moo nene te a moyi la fo nte ka a fo ko President Adama Barrow, hawji billahi, pe! Adama Barrow. Nte si ɲiŋ kumandi President Adama Barrow la. Ɲiŋ beeyaŋo, n juku diŋo meŋ be siiriŋ State House, nte si wo kumandi beeyaŋo la. Ha? Baa kotoŋ feɲoo. A te sii bayi la, a te sii faa la. Wo le be marariŋ ntolu la bankoo la. Moolu minnu be n faa la n na bankoolu kaŋ. Bankoo diŋolu maŋ freedom-o soto, i maŋ security soto i la bankoo kaŋ. Atolu ye ali la independence soto ɲaadii? There is no food insecurity in that country. Konkoo dunta bankoo kaŋ. There is hunger and starvation in that small country meŋ ye a loŋ ko the population, which is less than even 3.5 million people. Gambia maŋ 3.5 million soto. Niŋ i naata, you know, ntolu la Amsterdam, Holland na Amsterdam niŋ Rotterdam, wo dammaa dammaa la population o, i ye a konte, a siyaata Gambia ti le. And Holland is a small country. But yet still, wo bankoo, a maŋ a la banku diŋolu, a maŋ food security provide noo wo bankoo diŋolu ye. A maŋ security tanka noo, a maŋ bankoo diŋolu tanka noo. Wo bankoo kaŋ, bankoo diŋolu be living insecurity le kono. And nobody is protected or secured in that country. Or nobody is safe in that country. Na independent from 1965 up to date, 59 years. Atolu banku diŋolu, Gambia wo, a ka taaɲaato seeyiŋ koomoo doroŋ ka tu wolu la jee. Taaɲaato seeyiŋ koomoo doroŋ. Gambia la taarikoo, i si a dantee, kabiriŋ bii fo sanji 5 koteŋ, i te a baŋ noo la. Yaya Jammeh la marari kuruŋo a ye meŋ impose Gambia diŋolu kaŋ, aniŋ Adama Barrow la ɲiŋ baatara mararoo. Because ɲiŋ wo kay baatara mararoo le be wo bankoo kaŋ. Adama Barrow la ɲiŋ mararoo. So, Gambia diŋolu, ɲiŋ be jee. Atolu meŋ ka independent o celebrate noo, ali kana ke laughing stock ti noo, ntolu maŋ independent soto. Dependency le be wo bankoo kaŋ, a country meŋ ye a loŋ ko they are parasites. Wolu mu ka depend i ɲoŋ living thing-olu le bala puru ka baluu. Kaatuŋ parasite, yirifaa sootoo, niŋ ate maŋ mini mini yiri suŋo bala, a te baluu noo la. So Gambia diŋolu, Gambia ntolu la bankoo mu parasites le ti. Wolu ka mini mini ne i si naa baluu noo. Ɲiŋ wonte Gambia jiisee be m bulu, kenoo be m bulu, tiloo be jee. Gambia si a faŋ balundi noo, walla i si senoo ke wo bankoo kaŋ 12 months in a year. Gambia. Because Gambia wo sumuyaa buka duŋ jee meŋ i si a fo ko i be feŋ ne fii la meŋ ye a loŋ ko sumuyaa be a tiɲaa la. Tubaabu duu jaŋ waati doolu be jee i buka feŋ fii noo. Bari Gambia ntolu tropical climate, ntolu si senoo ke noo 12 months in a year. Bari ntolu ye wo bee soto, n na wo access soto, wo meŋ taa be wo bee soto ta m bulu. Wo be m bulu, wo natural resource bee be m bulu. Wo natural gifted, meŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii n na, a be m buloo kono. Yet still, Gambia maŋ food safety soto, maŋ food security soto wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Corruption o niŋ rampant corruption o niŋ hunger and starvation, wo is the order of the day in that country. Very sad. Gambia. Ka i faŋ kumandi Gambia yaa faŋo la, Gambia diŋ yaa faŋo la, a maloo le ka wara. Under this present regime, meŋ ye a loŋ ko i ko i ka Gambia diŋolu mara. A balafaa warata le, m baadiŋolu. So, n ka Gambia diŋolu meŋ moyi, ali be a fo la ko atolu ka independent olu celebrate, dukare, ali sii ali la buŋolu kono. Ntolu maŋ independent soto. Atolu maŋ independence, niŋ ali ye independence soto, doolu Senegal soojaaroolu ti naa ka ali diŋolu buŋ, ka i faa, ka i siŋolu jolo, ka ali la studentolu muta, ka i taa ka i soroŋ, i ko wolu dunta itolu la jiyo le kono. Senegal diŋolu be ntolu la jiyo kono luŋ wo luŋ n ye i deemoo la. Bari atolu la moolu be duŋ na, ali la moolu be duŋ na luŋ wo luŋ, you know, Senegal baa kono doroŋ, masiiboo. Ali abaraka baake. Meŋ keta Algali Commission, i ko a ye jelu le tiɲaa? Jumaa le be a remember la, i ko Jawara ye kodoo jelu le tiɲaa, Algali Commission? Bari Yahya Jammeh taa miliyoŋolu ŋ ka wolu laboyi. Koridaa meŋ ye a loŋ ko a taata koridaa 100, koridaa 35, ŋa a miira i ka wo le yaatee. Niisoolu buka konti. Kodoo buka konti. Jawara ye moolu la naafuloo protect le, a ye bankoo diŋolu tanka le, a ye konkoo bayi bankoo kaŋ, bankoo diŋolu ye karaŋ kendoo soto. A la time faŋo, education ye barakoo niŋ nafaa meŋ soto, wo maŋ wo soto bii. Bii Jawara la fourth form soolu, i ka wolu le niŋ grade 12 olu compare bii. Ali ɲininkaaroo ke. N maŋ tara nakare la, nte buka nakare kuma fo n daa la. Ɲiŋ ne be keriŋ, nte na politikoo bee ka a samba niŋ tooɲaa wuleŋolu la, ɲiŋ meŋ lafita ka i lamoyi a la, it's your business, ɲiŋ meŋ i maŋ lafi ka a lamoyi fanaŋ, i la haajoo le mu. Bari meŋ mu tooɲaa ti, m be wo le fo la ɲoo ye. Wo bankoo kaŋ ntolu tareta le, kabiriŋ 1994 coup d'État keta wo bankoo kaŋ, kabiriŋ wo time le mu Gambia darata ka ŋuluma kumbaliŋo la. Hadiŋ biŋ soojari coup d'État maŋ ke wo bankoo kaŋ, fo Sir Dawda la mansakundaa walla any democracy mansakundaa, wo le naata ka Sir Dawda la PPP mansakundaa fenke ka keeta. Dontu nuŋ, Gambia dontu nuŋ be leveloo meŋ to bii, n te tara wo to bii. Gambia be reform la le rapidly. Bari kabiriŋ soojaroolu naata, mennu ye a loŋ ko wolu la mararoo, wolu maŋ feŋ loŋ moo faa le degree, wolu ye wo impose Gambia diŋolu kuŋo kaŋ. Ali pale maa faa sene, Gambia tardeta wolu to. Wo soojaroolu la wo mansakundaa, wo le ɲiŋ juku diŋo fanaŋ sii Gambia diŋolu ma State House. Adama Barrow bii. Wo le Adama Barrow sii moolu ma bii. Because a la tilimbaliyaa, Yaya Jammeh la tilimbaliyaa, wo le Adama Barrow sii moolu ma bii. Wo le Adama Barrow sii moolu ma bii. Wo le a tinna n ko ali ye ko from 1994, Gambia diŋolu maŋ kayiroo soto, i maŋ freedomoo soto, i maŋ karaŋ kendoolu soto, jaata kendeyaa bundaalu bee be collapsing. Musu konomaa jelu le faata wo bankoo kaŋ from 2016 up to date? Niŋ i be a konti la 900, i ka jelu le bayindi ka taa 1000 kaŋ. Aniŋ deenaanoolu meŋ faata, i buka wolu konti noo. Well, they are countless. Because we don't have a proper database, you know, to know or to detect mennu ye a loŋ ko i faata, i maŋ faa. Ɲiŋ mansakundaa maŋ wo faŋo soto noo, i maŋ proper database wo faŋo create noo. Moolu meŋ ka faa aniŋ moolu meŋ ka wuluu lopitaanoo to. Ɲiŋ mansakundaa. Ɲinnu bee faŋo kuŋolu le je la musoolu niŋ i la dimbaayaalu. Wo le a tinna niŋ a duuta i ka bori ka taa. Yaya Jammeh le, kabiriŋ a duuta a borita le a taata. Adama Barrow fanaŋ, a bi taa le. Macky Sall wo fele ye a diŋolu fintindi Senegal already. Because dictator le mu a ti. A silata le, i ka ke coward soolu le ti. Dictator. I maŋ a je ate Senegalinkoolu maamanta doroŋ ate ye a dimbaayaalu borondi. Bari moolu la dimbaayaa, Macky Sall be wolu faa kaŋ ka i kanate Senegal ko saajiyo. So Adama Barrow fanaŋ the same thing. Adama Barrow ye a baariŋ musoolu taa le ka security dii i la, ka a diŋolu taa ka security dii i la, a la musoolu ka security dii i la. Bari atolu la buŋolu kono luŋ wo luŋ, i si naa ye ali la bundaalu kati, ye ali faa, ye ali la feŋolu samba. Ali diŋolu be yeemaŋ na wo bankoo kaŋ ko taransoo. Niŋ atolu fanaŋ ko atolu mu mansakundaa le ti, walla atolu ko atolu ka ali la independence celebrate, ali kana ke laughing stocks olu ti noo wo sub-region ɲiŋ kono, Gambianoolu. Ntolu la independence, niŋ independence be keriŋ 18 February siita, ali na dukare na moosi moosi na duŋ na buŋolu kono, na kontoŋolu tabi, na siimaŋ, na kontoŋ, na siimaŋ, na daasaama. A banta. Bari pour ka a fo ite ka taa duŋ celebration la, tantaŋolu be kosi la, events olu be keriŋ. You people are fooling yourself. There is no independence in that country. There is dependency in that country. And foreign invaders olu, wolu le naata ye ali la bankoo invade. Wo le mu Senegal ti. Because Ghana buka ɲiŋ tilimbaliyaa ke Gambia diŋolu la, i la soojaroolu meŋ be jee. Nigeria fanaŋ buka a ke moolu la. N ka meŋ moyi, Senegal soojaroolu le ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke jaŋ. Gambian people, you people are not free. Neo-colonialism era, wo le be exist kaŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Because we have been recolonized by this, Mali ka a fo ɲaadii, Senegal. Haa? Ntolu recolonize, Senegal le ntolu recolonize. Whether we like to hear that, my brothers and sisters, sorry, but this is what is happening in that teeny country, the Gambia. So, ɲiŋ ne be jee, a balafaa wara baata le Gambia diŋolu. Niŋ kontolu ka independent le celebrate. A country meŋ ye a loŋ ko rampant corruption be existing kaŋ jee. Bankoo diŋolu la naafuloo be kasaara both left and right. Niŋ i ye i la wo clueless, senseless, brainless and heartless president wo ɲininkaa, wo ka a fo le corruption is hard to tackle, is hard to detect, it's very hard to find out, to fight against it. Wo ka wo le fo moolu ye, fo Adama Barrow buka wo le fo moolu ye? Fo ate le maŋ finti jee ko auditor report, wo is just an opinion? Wo faŋo is a biggest insult meŋ ye a loŋ ko since independent, moo nene maŋ a impose Gambia diŋolu kuŋo kaŋ. Ka a fo ko auditor report wo mu just an opinion ne ti. Bari niŋ ali benta moo fee meŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulubaa niŋ a maraa loŋ, a maŋ kuniŋ, a maŋ duniyaa samba ɲaa faŋo loŋ, a maŋ a loŋ duniyaa faŋo be taa kaŋ ɲaameŋ. Wo ɲaatonkoo siifaa, because nte buka ɲiŋ kumandi ɲaatonkoo la. N ko ali ye ko a niŋ ali ka niisoo le samba luŋ wo luŋ, walla faloo, a be wuuri kaŋ State House, a ka i fuusi jee. Wo faloo faŋo n se wo le kumandi president la, Dina Adama Barrow. Ɲiŋ maŋ Gambia diŋolu muta feŋ ti, a maŋ balafa n ye, a maŋ Gambia diŋolu horoma, a maŋ Gambia diŋolu buuɲaa. Wo moo siifaa jamaa le be wo buuɲaa noo la? Wo moo siifaa jamaa le be wo buuɲaa noo la? A maŋ balafa ali ye. A be ali yankaŋ kati kaŋ, a be ali jihadi kaŋ wo bankoo kaŋ. Ɲiŋ maŋ balafa ali ye. Because ali maŋ karte fayi a ye 2021. A ye moolu la karte wo le suuɲaa. Wo kamfaa le be a to, wo le ye a tinna jihadoo doolu be ali kaŋ wo bankoo kaŋ. Adama Barrow, wo ka diyaa a ye ne faŋ, suŋolu mine, i be ali la bundaalu kati la, i be ali faa la jee, i be ali la feŋolu suuɲaa la, banku diŋolu be ɲoo faa la muroo, moolu ɲoo faa la muroo la, kititiyolu be ɲoolu bunna, be moolu bunna kidoo la, i be drogoolu pomp la naŋ bankoo kaŋ, ka na fondinkeelu tiɲaa. Because ɲiŋ moo siifaalu ka lafi wo le la, niŋ i ye a loŋ banku diŋolu maŋ lafi i la, i ka feŋ ne dundi naŋ bankoo kaŋ, meŋ be wo banku diŋolu fanaŋ lanjuuri la. Wo le ye a tinna Adama Barrow ye drug dealer bula i be yendaa la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Atolu ko you people, you are enjoying your independence. What independent? What independent is that? Sir Dawda la time wo le we are independent. Aniŋ Yaya Jammeh, sometimes I can say maybe ɲiŋ ko siidulaa 100 le, siidulaa 50. Haa, n na independence soto karadoo to le, bari n maŋ a soto karadoo to. Because niŋ i ye ate fanaŋ na mansakundaa maa doroŋ, a se wuli a ye i faa, walla a ye i baa i taa exile. Bari meŋ be Gambia bankoo jiiyandi la, because wo maŋ ke ate la tankoo ti, ate ka loo wo le fee, wo le ye a tinna security a maŋ caahaa naa la. Bari Jawara duŋ wo ye n tackle both side le. N na security, Jawara loota jee. Bankoo diŋolu la naafuloo, Jawara loota jee. Commissionoo meŋ keta Algali commission, wolu maŋ fitina kuu loŋ. Senegal, n ka a fo, n ka a moyi le, ka a fo rebellion be wolu to. I la soojaroolu niŋ rebeloolu be ɲoo la ɲaamoo kono. Gambia, ntolu maŋ rebellion loŋ. Ntolu rebellion niŋ a be ke la tili kiliŋ, tili fula lem, coup d'état, you know, a ye daŋ. Yaya Jammeh ɲoolu la coup d'état 94. Tili kiliŋ ne soojaroolu maamanta doroŋ i ye mansakundaa taa. Wolu maŋ ɲoo faa, wo koolaa le mu konnanteyaa naata duŋ i dammaalu teema ka ɲoo faa, ka ɲoo bayi ka taa exile. Haa, Yaya Jammeh ye Gambia diŋolu mara wo le la for 22 good years. Wo kay niŋ i ko wo fanaŋ be Gambia la democracy la legacy kono le, wo nobody can deny that. Aniŋ 1981, a ye a tara ntolu doolu be dooyaariŋ ne, niŋ i maŋ ntolu kanandi, i be ntolu faa la le. Haa, niŋ a ye a tara wo keloo wajibita a taata fo kari kiliŋ, niŋ ntolu baaɲolu niŋ faaɲolu maŋ ntolu kanandi noo, ntolu te n faŋ kanandi noo la 1981 wo time o. Because ntolu te loo la n na a fo ali ye ko ɲiŋ ne keta exactly. I ye a explaining ntolu fanaŋ ye ne kabiriŋ ɲaalu fanuta wo bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye nte la baruuriŋ ne, bari wo tumoo ntolu mu dindiŋ baalu le ti, 1981. Bari kabiriŋ a bota wo to, fo Yaya Jammeh naata a ye coup d'état ke 1994, Gambia diŋolu, ntolu maŋ ɲiŋ marali bariyaa loŋ. Bari Senegal marali bariyaa be wo to le saayiŋ roughly i ka sanji 45 le bayindi. Rebellion be Senegal kono. Sako Casamance tundoo la. Bari ntolu la motoolu be duŋ na Casamance doroŋ, walla Senegal kono. Wo be ke la, wo ka ke Senegal diŋolu ye dimbaa wuleŋo le ti. I si ali la driveolu kelendi, ka ali la motoolu tiɲaa, ka ali faŋolu buŋ, ka ali barama, wo le ka ke. So atolu ko, atolu, you people are celebrating your independence. A ka bo ko Gambia faŋo maŋ full independence soto. Senegal meŋ ye a loŋ ko half independent ne be i bulu. Half be Paris, half be Dakar. Kaatu wo le, halfoo be France, halfoo be Dakar. Bari bii, wolu la faŋo la independence walla liberation o, walla i la freedom o faŋo faramansata walla a forceta ntolu faŋo taa ti, ntolu meŋ ko British wolu ye full independence wo le sika ye a dii ntolu la. So wo le ye a tinna ɲiŋ ka a moyi Gambia diŋolu meŋ ka a fo ko, haa, Happy Independence Day, dukare n na ali maanee Gambia diŋolu. Ali kana a fo ɲoo ye Happy Independence Day. Ali a fo ɲoo ye Happy Dependence Day. Dependency wo le be wo bankoo kaŋ. That mansakundaa, wolu ka depend moolu kaŋ ne. They just like parasites. Yirifaa sootoo. I ye a loŋ yirifaa sootoo niŋ ate maŋ miniŋ miniŋ yiroo la, ate buka baluu noo. Gambia mansakundaa be wo le ɲaama. From 1994 up to date, Yaya Jammeh faŋo la wike wo fisiyaata domandiŋ. Because a si fuu ɲaa-wo-ɲaa, wo ye tankoo dii Gambia diŋolu la le domandiŋ. Haa, wo fanaŋ de foreign invadersolu, ate ka wolu le counter mostly, wala na internal threatsolu melu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, a ka wolu le kele. Bari ntolu internal threat faŋo be wo bankoo kaŋ. I la buŋo kono i si naa i ye bundaa kati i fee, i ye i faa, i ye i la feŋolu bee samba. Wo keta, wo be keeriŋ Adama Barrow la ɲiŋ jamaanoolu la. Ɲiŋ jamaani kuruŋo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa kuruŋo be, a be Gambia diŋolu jihadi kaŋ wo bankoo kaŋ. I la feŋo meŋ faŋo be i la buŋ kono, a maŋ ke i taa ti. Ɲiŋ suŋolu lafita luŋ-wo-luŋ i si naa wo feŋo buusi i bulu, niŋ i ko i be diyaamu la i ye i faa. Atolu ko independent wo le be atolu bulu. You people, you are not free. Independent wo niŋ freedom wo le be kuntakiriŋ ɲoo la. But Gambian people, you are not free. Wo faŋo mu jelefeeyaa 101 ne ti. Atolu la State House, foreign soldiersolu le be jee. Is that independent? Wo mu neo-colonialism le ti. Neo-colonialism wo le be keeriŋ wo bankoo kaŋ. Senegal le ye Gambia colonize. After British, after Britain, Senegal, after Britisholu, Senegal le ye Gambia colonize, i ye recolonize le Senegal. A diyaata n ye Gambia diŋolu, a maŋ diyaa n ye, ɲiŋ ne be jee. Ɲiŋ Bakesala ko bii, Adama Barrow ye a fo i la moolu ye ko bii, talaŋ 8 wulaaroo i bee te la, wala talaŋ 7 wulaaroo i bee te la. Adama Barrow si a la soojaroolu janjandi Gambia tonkoŋ naanoo bee to, i noŋ bee tala. Ntolu be Senegal le buloo kono. Bandi bankoo meŋ ye a loŋ ko foreign troopsolu ka naa i ka i la bankoo diŋolu faa, mansakundaa la tisoo kaŋolu faŋo, m buka a moyi. Wala i la tootoo kaŋo faŋo, m buka a moyi. Bari itolu barakoo be mintoo le, Gambia diŋolu le fintita i ye peaceful protestoo ke, a la ɲiŋ paara kuruŋ diŋolu, banku diŋ kuruŋolu, ka tear gasoo sika ka a fayi moolu kaŋ, ka moolu buutee, ka moolu barama, ka moolu lanjuru. Ɲiŋ paaraalu be wolu toroto la Gambia. Bari i ɲoŋ service dookuulaalu, melu ye a loŋ ko wolu mu foreign troopsolu le ti. Wolu si naa ali la bankoo kaŋ, ka ali la bankoo diŋolu muta ka i buŋ kidoo la, ka i siŋolu jolo, ka i samba, ka i siti laaraŋ siŋolu bala Senegal. Ɲiŋ mansakundaa, ali te a moyi la i ye tootoo de. Ɲiŋ mansakundaa ye a noo bankoo diŋolu le yaa. Bari ɲiŋ foreign invasionoo meŋ ye a loŋ ko a be Gambia. Because Senegal ye ntolu invade le already. They've already invaded us. Whether we like to hear that or not, this is the truth. And this is the hard truth we should swallow. This is it. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Senegal ye ntolu muta le noo, ye n invade. They've already invaded the Gambia. Senegal la motoolu le ka duŋ Gambia. Kayira ka tiɲaŋ, kayira ka i laa. Kayira ka tiɲaŋ, kayira ka i laa. Bari ntolu la motoolu be duŋ na Gambia, ŋa a miira ali la university studentolu, n ko, aniŋ i ko i be muŋ demonstration na la Senegal. Bari Gambia la motoolu, niŋ i ye wo je, Gambia la motoo, i ye Gambia la number plate o baa bala, niŋ i ye wolu ɲininkaa faŋ, ali ka taa mintoo loŋ, ka taa Guinea Bissau la. Wolu ɲanta Gambia diŋolu la motoolu bula la le, i ye taa kayiroo kono. Bari i la demonstratorolu si kamfaa ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲaŋ na ka ɲapiŋ na studentolu kaŋ, ka dimbaa taa ka a fayi i la motoo kono, ka i la motoolu tiɲaa, ka i la motoo la pare-brisolu tiɲaa. Senegali diŋolu meŋ doroŋ doroŋ be baluu kaŋ Gambia, wo ko, danna be wo la. Aniŋ Macky Sall be a la ɲiŋ dictatorship yaa meŋ na, a ye meŋ caawundi dunta naŋ Gambia, wo ɲonta wo la. Niŋ i ye a je bandiyaa niŋ criminalyaa ye semboo soto Gambia bankoo kaŋ, Senegali diŋolu le naata i kafuta na bankoo kaŋ. Aniŋ i la criminalolu niŋ bandiyolu, i ka melu caawundi naŋ Senegal, wolu le ka naa ntolu la bankoo kaŋ. Bari itolu, ntolu la motoolu si duŋ Senegal. Senegali diŋolu be na driverolu threaten na, i be i kelendi la, i be i la motoolu tiɲaa la, ka i la motoolu la pare-brisolu bee teyi. Atolu ko Senegal, Gambia diŋ ɲaa jumaa le be maa la ite ye wo ke Senegal motoo la Gambia? Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ baatara diŋ mansakundaa maalu muta, i ye taa i ye alu soroŋ seeloo kono. Bari ali a jiibee de, ntolu la karamunto dindiŋolu melu ye a loŋ ko wolu ko i ka taa Guinée Bissau le. I ye frontière kuntu, dunta niŋ Casamance le, i be Guinée Bissau waliŋ kaŋ. Ŋa a miira i la demonstratorolu ye wolu le muta noo, ka i la motoolu la weeroolu teyiŋ teyiŋ, ka dimbaa fayi i la motoolu kono. Wolu niŋ kija faroo le, because Gambia diŋolu, ntolu maŋ fitina kuu loŋ. Itolu le be fitinoo.